ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn hrơi anai kơmơi hmâo kiăng đung tơlơi yăl dliê ruă ruê kơ tơlơi hmâo lŏn čar ring gah, hmâo Việt Nam, hăng Lào, Campuchia. Anŭn anai ră anai lĕ kơnuk kơna Yuan ră anai ƀuh ñu rŭng răng prŏng pơmă kơ hăng kơ tơlơi Campuchia. Yua hiư̆m pă ñu rŭng răng, yua dah Campuchia ñu mơdah đĭ kiăng tơbiă đuaĭ hĭ ƀơi anih sĭ mơnia tơlơi đĭ pơyar ñu iâu tam giác vàng biên giới Lào Campuchia anŭn, Việt Nam. Anŭn tơlơi tơdah Campuchia anŭn lĕ ñu rŭt đuaĭ hĭ mơ̆ng anŭn. Hiư̆m pă Việt Nam, hiư̆m pă ñu hăng Lào. Laih dơ̆ng tơlơi guai ñu ƀơi ñu yap. Yua anai lŏm ƀôn sang, anŭn hlâo kơmơi kiăng ruă ruê, phung hlâo mơi bơni ta ƀă anih ƀă plơi, ƀing sem lăng kơmơi Jrai New Free. Ruă ruê mơtam mơtam grăp hrơi mông ană ƀôn sang Dega ta ƀuh. Kơ tơlơi Hun Sen hăng dua mơnă Hun Manet. Kơ tơlơi jao tam giác vàng tơlơi kơ sĭ mơnia ƀôdah tơlơi biên giới guai hăng tơlơi Lào, Campuchia, Việt Nam. Yua anŭn kiăng tơbiă đuaĭ hĭ. Laih dơ̆ng Campuchia ñu tơbiă, ñu kiăng tơbiă đuaĭ hĭ mơ̆ng anŭn hiư̆m pă, ñu brơi ƀing ling kahan Trung Quốc, laih truh ling kahan ƀơi anŭn. Laih dơ̆ng ñu iâu kơđông mă bruă ling kahan tơ ñu kiă kriê lŏn čar ñu lĕ. Anŭn ta ƀuh yua hơget lĕ. Tơm Hun Sen hăng ñu kiăng tơbiă đuaĭ hĭ, ƀu kiăng tŭ ơ mŭt tơma hăng ƀing Yuan ôh. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi Hun Manet, laih dơ̆ng ñu jao kơ lĕ lŏn ƀun tỉnh, brơi Yuan tơma mŭt tơma. Ƀu jao Yuan mŭt tơma hiư̆m pă phương hướng ta ñu ngă hăng mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anai ƀôn sang, mơi brơi ih sem lăng ƀiă tơlơi video anai. Khmer Times đưa tin, ông Samdech Techo Hun Sen, Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia CPP, tuyên bố Campuchia sẽ rút khỏi khu vực tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam, CLV-DTA. Tuyên bố có hiệu lực từ ngày 20 tháng 9 năm 2024. Ông Hun Sen cho biết, với tư cách là Chủ tịch CPP, tôi đã thảo luận với Thủ tướng Campuchia Hun Manet và các nhà lãnh đạo quốc gia khác, và chúng tôi đã quyết định rằng Campuchia sẽ chấm dứt tham gia CLV-DTA. Ƀơi yơh. Anŭn anai ñu mơdah đĭ kiăng čih hĭ CLV DOB anŭn lĕ, yua dah kiăng ƀu kiăng mŭt hăng tơlơi tơma anai rai laih dơ̆ng lŏm ta ñu kiăng chấm dứt hĭ. Jing tui ta ƀuh tơlơi anai ră anai lĕ, jing Campuchia ñu hmâo kơ kơčă. Ñu ƀu hmâo păng ƀuh lĕ tah. Laih dơ̆ng tơ ñu kiăng mŭt mơnuih Yuan, laih Yuan dŏ ƀôn lan plơi pla ñu lu laih. Anŭn ñu kiăng tách ba miền. Tức là ba miền, tức là bốn tỉnh. Ră anai ñu kiăng brơi tách ba miền brơi Yuan mŭt tơma mơ̆ng anŭn. GOV anŭn lĕ, tơlơi mơ̆ng anŭn lĕ, ñu iâu tam giác vàng lĕ kiăng thâo sĭ mơnia anai dih. Samơ̆ tơlơi ta ƀuh ñu brơi ñu jao hĭ kơ Yuan mŭt. Tui ñu jao mŭt hiư̆m pă, ƀing mơnuih ană ƀôn sang pô ñu brơi mơ̆. Anŭn tơlơi hlâo ih ƀuh laih hmâo tơlơi ur rao, wơ̆t pơ Hàn Quốc, wơ̆t Nhật Bản, laih dơ̆ng wơ̆t čar Mi, ƀing mơnuih Campuchia ur rao, ƀu brơi ôh bruă Hun Sen ñu ngă mơsĕ anŭn. Yua dah lŏn anŭn lĕ ka ôh hmâo tơlơi tŭ ơm bĭt ôh kơ brơi jao Yuan mŭt. Laih dơ̆ng CLV anŭn lĕ jing ƀu mơ̆ng tơbiă đuaĭ mơ̆ng anŭn hiư̆m pă ñu kiăng tŭm phương hướng hơdră kơ tơlơi sĭ mơnia, tơlơi phi ƀơ̆ng anŭn. Yua anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ dơ̆ng tơlơi yit lĕ anai. Kể từ ngày 20 tháng 9 năm 2024. Ông nói thêm, chính phủ Hoàng gia Campuchia đã chính thức thông báo điều này cho Việt Nam và Lào. Được đề xuất vào năm 1999, CLV-DTA nhằm duy trì an ninh kinh tế, xã hội và quốc gia, với mỗi quốc gia kiểm soát lãnh thổ của mình. Sáng kiến này có mục tiêu thúc đẩy tăng trưởng, phát triển và ổn định ở các khu vực biên giới của Campuchia, Lào và Việt Nam. Ông Hun Sen nói thêm rằng việc rút khỏi CLV-DTA là để ngăn chặn nhóm đối lập lợi dụng sáng kiến này làm cái cớ để lừa dối người dân. Ok. Anai ñu tơlơi anai, ƀôn sang mĕt wa khŏm tŭ plơi pla ta ƀuh hĭ tơlơi anai, tơlơi đah đong kơ tơlơi ruă ruê. Tlâo boh čar ñu iâu hlâo anai arăng yap anai ba nước Đông Dương. Anŭn ñu tách ba miền, ba nước Đông Dương tách ba miền kơ tơlơi hmâo mơ̆ ană ƀôn sang Dega tơlơi anŭn, anŭn jing ta dŏ mơ̆ng Koi Kur, mơ̆ng Kơčeh, Mondulkiri, mơ̆ng anŭn lĕ jing lŏn ană ƀôn sang Dega ta pô. Yua anŭn Campuchia lĕ jing arăng hlâo Prang ñu wơ̆t glaĭ lĕ ñu hmâo tách, ñu thâo kah hĭ hmâo tlâo črăn. Tlâo črăn anŭn lĕ jing Lào, Campuchia, Việt Nam. Mơ̆ng anŭn yơh wơ̆t djơ̆ ană ƀôn sang Dega ta mơ̆, črăn tơ̆ng yŏng tơ̆ng yơh, jing hă anai ană ƀôn sang Dega ta hơklah pơ Kur. Ñu mơ̆ng klah biên giới mŭt kơ Kur ñu yap quốc tịch Kur. Laih pơ, ƀing hră mơar ñu, chứng minh nhân dân ñu, tơlơi chứng minh tơlơi hla kak ñu anŭn lĕ jing čơkă Kur mơ̆n. Kơ ta anŭn ană ƀôn sang Dega ta mŭt kơ klah Yuan dih lĕ jing gah tih lŏn ala ta dŭm miền hlâo dih lĕ. Ta ka hmâo, ta hmâo hrăm a đôč, ƀu hmâo lĕ phrâo Yuan nao anai thâo rŏng ngă. Yơk chứng minh. Hlâo dih arăng yap ta jing mơnuih hmâo hla kak đôč. Hla kak hlâo krăn anăn ƀôdah pô plơi khua ƀuôn yơh djă hlâo dih. Anŭn yơh tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ phương hướng mơni mơnăp. Tui ta ƀuh tui lĕ Kur anai lĕ tui mơi dih lăng pơñen anai lĕ thâo ƀuh klă čar Campuchia lĕ. Ñu hmâo quân sự Trung Quốc mŭt tơma, đóng quân ƀơi anih, ƀơi anih ñu yap Tam Giác Vàng. Ƀơi anŭn lĕ tui ih ƀuh hlâo dih hiư̆m pă tơlơi ană ƀuôn sang Yuan mŭt tơma ñu ƀu kiăng tŭ jum ôh. Yua hơget lĕ, yua dah Yuan ñu ƀuh laih. Tơlơi hơdip Yuan ñu ƀu hiam ôh. Anŭn Kur anai lĕ ñu, ană ƀuôn sang ñu jing lăng Yuan. Ñu ƀu ôh, kơnuk kơna Yuan mŭt. Laih dơ̆ng kơ mơnuih ană ƀuôn sang ñu đa nao pah pơlông, ƀôdah nao ngui ngor anai dih mơtam. Dah nao mŭt đôč nao huă ôh, nao mŭt nao djă hla kơ anai. Hla kơ Việt Nam anai, laih dơ̆ng rup Hồ Chí Minh anai. Ñu brơi mŭt pơlăm ôh. Ƀing ană ƀuôn sang ñu pô ta mĭn kăn, ƀơi biên giới, ƀôdah ƀơi cửa khẩu anŭn. Anŭn hăng anai dah ñu kiăng rút khỏi hĭ COV, ñu iâu khỏi khu vực, ñu iâu kinh tế Tam Giác Vàng anai lĕ, jing tơlơi anai yơh, Việt Nam lĕ ñu rŭng prŏng tăm yơh. Ñu rŭng prŏng kơ ñu kiăng ngă Kur. Pơ ƀơi anŭn lĕ Kur lĕ ƀu hmâo hơdip kơ ñu ôh. Čar Kur anai lĕ, Campuchia anai lĕ, tơlơi ñu pui ƀơ̆ng tơlơi sĭ mlia hăng čar hàng hóa trong Việt Nam ñu mơ̆ng Trung Quốc, ñu păn Trung Quốc yơh. Trung Quốc yơh đầu tư lu biă mă ƀơi anih čar Kur. Đặc biệt là čar Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, ƀu hmâo djru tơ ñu kơnơ̆ng nao phă rưng đôč. Reh dơ̆ng pơnah hlô mơnơ̆ng nao lun ta, kơ tơlơi ñu prai lŏn ala čar Campuchia. Anŭn lŏn čar mơnuih Việt Nam hơnai ƀu hmâo sa tơlơi hiam ôh, phrâo hơnai lŏng lĕ mơi hmâo mă thông tin nao brơi tơ̆ng hơbiă. Kơ mơnuih Việt Nam mơ̆ arăng hmâo mă năm čô. Laih dơ̆ng nao mă tlĕ asâo, laih dơ̆ng eo, pia kơ lĕ sĭ Việt Nam. Yua anŭn arăng hmâo mă anai lĕ arăng dŏ yăm yưi ƀơi anih trại IDC, ƀing Yuan anŭn. Tơ ñu anŭn ñu lợi dụng mơ̆ng anŭn ñu mă, ñu iâu čô meo ƀu arăng ƀu huang ñu mă tăm hăng tơ̆n tăm ñu mă, ñu mă nao pia anai sĭ pơ anih lŏn čar cung cấp. Kơ lĕ tơlơi čar Trung Quốc ƀôdah čar tơ ñu. Nơ̆ng nŏ anŭn ƀing eo, lĕ ƀing asâo. Anŭn arăng hmâo mă ñu dŭm čô. Yua anŭn tơlơi hơdip Yuan anŭn ƀơi anih ñu nao anŭn ta ƀuh ƀu hmâo thâo lŏ gŭ kơ arăng ôh, ñu kiăng nao prai năm blư̆ đôč čum dua. Yua anŭn ta ƀuh lu wơ̆t lu wơ̆t laih. Yua hơget lĕ rĭm čar hil kơ ñu. Anŭn kâo hmư̆ ană ƀuôn sang plơi pla ñu dŏ hrŏm ƀing mơi mơi ruă ruê ƀuh ñu ruă ruê Yuan ñu lĕ, ñu nao čar arăng lĕ. Ƀu khĭn khai mơnuih Việt Nam ôh, đa khai Nhật Bản, đa khai hĭ čar Úc, đa khai hĭ Canada, đa khai New Zealand, lu mơta ñu khai. Tơdah ñu lĕ khai Việt Nam anŭn arăng lăng mă. Yua hơget arăng thâo mơnuih Việt Nam ƀu hiam ôh. Dơ̆ng ñu nao ƀing trong nội bộ của Đảng ñu nao, ƀôdah ană ƀuôn sang ñu nao mơ̆ng anai lĕ čang dăng tơ ñu đôč čum tơ ñu. Đối với čar arăng lĕ arăng ƀu čum tơ ñu ôh, yua hơget lĕ arăng thâo Yuan ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ƀrưh mia mơ̆ng đưm đĭ ƀơ̆t wa. Anŭn mơi brơi ih sem hmư̆ biă tơlơi yet lĕ Hun Sen hăng čar Campuchia Lào ñu pă mơ̆ng anai pơ anăp ñu phương hướng kơ tơlơi ñu rŭng anai, anăp anai. Anŭn bơni ƀuôn sang sĭt lăng. Và kích động hỗn loạn xã hội. Thủ tướng Hun Manet cho biết, ngày mùng 5 tháng 9, 66 người đã bị bắt vì tham gia vào cuộc bạo loạn được lên kế hoạch vào ngày 18 tháng 8 tại Phnom Penh chống lại CLV-DTA với âm mưu ẩn giấu của họ nhằm lật đổ chính phủ hợp pháp. Theo hãng tin RT, Bộ Quốc phòng Latvia cho biết vừa qua, không quân nước thông tin khi có hai vụ việc trên khiến giới chức hai nước kêu gọi thực hiện các biện pháp phối hợp để ngăn chặn các sự việc xâm nhập trên không của Nga. Anŭn tơlơi tôm klông tơlơi rŭng lŏn ala anai lĕ ƀu hmâo pơdơi ôh, ta ƀuh djăp anih djăp kwar mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn mơi tơlơi čun anŭn bơni ƀuôn sang khăp hiêng hăng tơlơi anai lĕ lu bruă ta ƀuh tơlơi rŭng lŏn ala, samơ̆ abih bang bruă anai ră ta kơñăm. Ră anai brơi ih sem lăng tơlơi rŭng lŏn ala čar Kur hăng Việt Nam, lĕ Lào. Tui Việt Nam hơnai kơnơ̆ng Lào đôč ñu băng. Hmâo tơkai kơjăp ñu. Ñu hăng čar Kur hăng Kur hăng ñu jing kẻ thù lĕ. Yua anŭn hiư̆m pă lĕ kiăng dưm. Tơdah ñu ƀing Hun Manet, Hun Sen, ñu brơi tơpul Yuan anai mŭt tơma hiư̆m pă, ñu hmâo hơdră, ñu kĕ ñu lĕ. Ñu kiăng dưm tơlơi soh. Anŭn anai Yuan hơnai lĕ ñu ƀu thâo nao ngă ôh či. Anŭn anai kơ iâu mơnuih čar tač rơngiao kiăng ủng hộ tơ ñu. Ƀu brơi tơlơi blah ngă ôh, tui ông Tô Lâm. Nao, laih dơ̆ng dah prăk ruai kiăng nao tơlơi hòa bình, giữ gìn hòa bình đôč, ƀu brơi tơlơi xung đột, ƀôdah tơlơi blah ngă čar anai čar adih ôh, kiăng nao tơlơi hòa bình đôč ñu lĕ. Yua hơget lĕ ñu thâo hlâo tơ ñu ƀu kơjăp ôh, ñu hăng Campuchia. Anŭn ƀuôn sang, anai čơrơni Free čih, bơni ƀuôn sang khăp hiêng sĭt lăng.